Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg, tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Hnub no kuv kuj muaj lub caij nyoog rov qab los mus npaj npaj tau ib zaj dab neeg ntawm no, yuav rov qab coj los mus tham rau peb sawv daws tau mloog tsim kev lom zem thiab. Mas yog li nyob li zaj dab neeg no yuav tham txog yawg Mooj Txam tua dab phim nyuj vais na. Yog li zaj dab neeg no yog ib zaj uas tshwm sim tau lom zem thiab zoo mloog txawv thiab txaus ntshai kawg nkaus li. Es yog li ntawd, kuv yuav thov yaum cov caw tag nrho nej tsoom phooj ywg sawv daws los nrog kuv mloog thaum pib kom txog ntua rau thaum xaus thiab seb kuv yuav muab tham tau mus lom zem thiab zoo mloog li cas. Nyob rau hauv ib lub zos mas muaj ib co Hmoob los mus nyob ua ib lub zos kuj tsis coob npaum li cas thiab, muaj txog li ntawm 18 rau 28 ntawd. Ces kuj yog ib lub niag me nyuam zos loj tsawv lawm. Mas nyob rau hauv lub zos no muaj ib tug yawg nws hu ua yawg Mooj Txam no. Lawv lub zos no lawv twb los mus nyob tau ob niaj peb xyoos no lawm thiab, tab sis mas niag hav zoov loj loj ces muaj muaj dab phim nyuj vais na. Mas nyob rau lub caij ntuj ntawd, tus yawg Mooj Txam no nws kuj yog ib tug neeg uas txawj khawv koob kawg nkaus li thiab. Ces ua ciav nyob nyob muaj ib hnub txawm muaj ob tug kwv tij nyob rau hauv yawg Mooj Txam lawv lub zos hauv, lawv txawm hais rau cov laus hais tias nkawd yuav mus yos hav zoov no. Ces thaum uas nkawd hais li ntawd tag, cov laus kuj txawm noog hais tias ua li neb yuav mus li pes tsawg hnub neb mam rov qab los? Ces nkawd kuj txawm qhia hais tias nkawd yuav mus li ntawm peb hnub ntawd, ces nkawd yuav tsum rov qab los xwb xwb li no. Ces thaum uas nkawd yuav mus, cov laus kuj tsis ras txog thiab kuj tsis nco qab noog hais tias nkawd yuav mus yos rau sab twg. Ces lub sij hawm thaum uas ob tug kwv tij kwv npawg ntawd nkawd twb mus yos tau li peb hnub los ua ciav tsis pom nkawd los li lawm. Ces thaum ntawd lawv sawv daws thiaj li tuaj sib tham hais tias ua ciav ho tsis pom ob tug me nyuam los lawm, es yog ua li cas rau ob tug me nyuam? Ces lawv thiaj li txawm sib tham tsis muaj pes tsawg los, ces ib tug thiaj txawm hais tias nyaj yuav tsis ntshai thiab, thiab nyaj yuav tsis muaj teeb meem tshwm sim dab tsi rau ob tug me nyuam ntawd li os. Cia tos li ntawm 10 tawm hnub saum no yog tsis pom los peb mam li txhib neeg mus nrhiav. Ces lub sij hawm twb dhau los mus tau li ntawm 10 hnub kiag los ua ciav tsis pom ob tug kwv tij kwv npawg no los tsev li. Ces lawv thiaj rov qab tuaj mus sib tham dua na. Lawv rov qab tuaj mus sib hais ces thiaj li hais tias yog li ntawd peb kuj tso ib co hluas mus nrhiav seb ob tug hluas no nkawd ho mus rau qhov twg lawm. Tab sis noog mus noog los hais tias yog ob tug mus yos rau qhov twg kom qhia thiab paub mus nrhiav no, ces kuj tsis muaj ib tug twg uas yuav paub hais tias nkawd mus yos rau sab hav zoov twg li lawm thiab. Tus twg los tus tsuas hais tias, nkawd tsuas tias nkawd mus yos hav zoov lawm xwb no ces peb yeej tsis nco qab noog li hais tias nkawd mus rau sab zoov twg li lawm. Ces thaum no tsis paub mus nrhiav thiab los. Thaum uas lawv tsis paub mus nrhiav lawm ces nyob nyob twb tau li ntawm 20 hnub kiag, ces ob niam txiv uas nkawd ob tug tub mus ploj tsis pom rov qab los lawm, thiaj li txawm sib tham hais tias twb tau ntev tag npaum li no lawm tsis pom wb ob tug me tub los, ces ntshe nkawd yeej tsis los lawm. Es cia wb nrhiav me ntsis tsiaj txhu es ua dab qhuav me ntsis rau xwb ces tsum li ntawd. Ces muaj ib hnub nkawd thiaj li nrhiav tau tsiaj coj los mus ua me ntsis dab qhuav rau nkawd ob tug me tub. Ces txhua txhua yam txawm cia li muab tso li ntawd lawm xwb. Mas lawv yeej tsis paub li hais tias ob tug kwv tij kwv npawg no ua li es nkawd mus ploj mus tuag rau qhov twg li lawm. Ob tug kwv tij no ces nkawd cia li mus ploj ntsiab mus tos li ntawd. Nyob nyob los mus muaj ib lub xyoo, lub xyoo ntawd ces sawv daws twb muab lub tshiab peb caug noj tag thiab twb rov qab tig mus nrhiav teb luaj lawm. Ces tus yawg Mooj Txam no mas nws yog ib tug neeg uas twb muaj peb txwg tub nyab thiab muaj ob txwg ntxhais vauv lawm na, mas nws kuj yog ib tug neeg uas laus taws lawm, muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 50 tawm xyoo ntawd. Thiab tus yawg Mooj Txam no ob tug tub hlob thiab nyab hlob ces nkawd twb tawm tsev tag lawm, tsuas tshuav tus tub ntxawg thiab tus nyab ntxawg thiaj tseem nrog nws nyob lawm xwb. Ces lub xyoo ntawd tus yawg Mooj Txam nkawd ib niam txiv yuav mus nrhiav teb luaj no, ces tus tub ntxawg thiab tus nyab ntxawg nkawd twb hais rau tus yawg Mooj Txam nkawd hais tias, Niam thiab txiv, xyoo no los neb laus lawm thiab, es neb tsis txhob mus nrhiav teb ua lawm, neb los nyob hauv vaj hauv tsev los zov tej xeeb ntxwv lawm xwb, es koj nyab wb ua tau li cas ces noj li ntawd, nrhiav tau li cas lam siv li ntawd lawm xwb. Los tus yawg Mooj Txam nkawd yeej hais tias, Yuav kom wb ua teb nplej tej ces wb yeej tsis ua lawm, tab sis wb yuav mus nrhiav me ntsis teb es tau ua teb yeej. Ces thaum uas tus yawg Mooj Txam nkawd hais li ntawd tag tau kiag li ob hnub rau tom qab, ces nkawd ib niam txiv ntawd nkawd kuj tau tuaj mus nrhiav teb nyob rau ib qho nyuag deb tsawv. Yog hais tias cov laus mus ko taw ces ntshe yuav mus thaj tsam li ntawm 2 xuab moos tawm kev rau 3 xuab moos kev kiag. Tiam sis yog hais tias yog cov hluas uas muaj zog ntsos thiab mus taus kev ceev nrooj, ces tsuas mus li ntawm 2 xuab moos rau 2 xuab moos tawm ntawd xwb ces kuj mus txog lawm thiab. Thaum uas nkawd mus nrhiav teb no mus txog ntua rau ntawm ib lub nyuag vos hav ntawd, ces av los kuj noo zaws, thiab lub vos hav ntawd mas nws yog ib lub vos hav uas pos huab zig, ho lub hnub ziab ces tsuas yog ziab kiag tas li ntawm 10 moos txog rau 2 moos xwb, ho dua li ntawd ces yeej tsis tshua pom hnub nyob hauv teb lawm no na. Ces lub sij hawm ntawd nkawd mus saib saib lub vos hav ntawd, ces tus niam los kuj nyiam thiab tus txiv los nws kuj nyiam qhov ntawd thiab. Ces nkawd thiaj li hais tias, Cia wb mus tsev li ob peb hnub npaj txuas npaj taus, wb mam li rov tuaj luaj no. Ces nkawd kuj rov qab los mus tsev lawm. Thiab thaum nkawd mus xauj ntawd mas nkawd yeej tho tho dog dig rau kom hais tias muaj neeg mus los lam paub hais tias twb muaj tus mus saib ua ntej lawm no. Ces nkawd los tau kiag ob hnub rau tom qab, nkawd kuj npaj tau txuas thiab taus khov kho, kuj txawm rov qab mus luaj teb lawm. Mas nkawd yeej hais tias tsis luaj ntau kiag li no na, tsuas luaj me ntsis ua teb yeeb xwb, thiab luaj ib qho me me cog qos ntoo. Ces thaum ntawd nkawd thiaj li mus luaj ib hnub, ces kuj tsis tau tag li qhov uas ob tug tho tho cia thiab, ces nkawd thiaj li pw nyob rau ntawd thiab ua tau ib lub me nyuam tsev pheeb suab rau dig. Ces hmo ntawd thaum uas noj hmo tag es ob tug pw tsaug zog yav ib tag hmo, mas yeej hnov suab txawv txawv kawg li. Hnub ntawd nkawd luaj teb mas nrov tsig tsig tsuag tsuag, ntov tej nyuag me nyuam ntoo mas vau nrov vig vig vaj vaj. Ces hmo ntawd tsis paub hais tias tus niam pog uas yog Mooj Txam no nws puas hnov los tsis hnov, tiam sis tus yawg Mooj Txam no mas nws yeej hnov yav ib tag hmo, mas yeej zoo li muaj leej twg luaj teb thiab ntov ntoo pob pem nkawd luag teb puag pem hauv roob loj pem tuaj ntag no na. Yeej hnov luaj teb nrov rig ruag zoo li thaum uas pom kev es peb tib neeg luaj, thiab yeej hnov ntov ntoo mas vau nrov vig vig vaj vaj puag pem li. Ces ua ua li ntawd ntev zoj twb yuav kaj ntug, ces lub suab ntawd mam li ntsiag, tus yawg Mooj Txam no nws mam li rov qab pw tsaug zog lawm. Ces tawm rau tag kis pom kev nws twb xav hais tias yuav muab tham qhia rau nws tus poj niam no, tab sis nws kuj ntshai hais tias tsam nws tus poj niam nws ho tsis kam luaj daim teb ntawd lawm, ces nws thiaj li txiav txim siab tsis tham qhia rau. Hnub ntawd ob tug luaj luaj txog tav su ces kuj tag li tej qho niag ob niag mus tho tho cia ua ntej tag ces ob tug kuj txawm rov qab los mus tsev. Tab sis mas thaum ntawd nkawd kuj tsis tau ntov cov ntoo loj, cov ntoo loj loj kiag uas yog zoo xuas tau ntov, ces tshuav muaj li ntawm tsib rau tus lawm xwb thiab, vim hais tias nkawd yeej tsis luaj ntau li, nkawd luaj qhov me me xwb. Ces nkawd txawm sib tham hais tias cia mus tsev li ob hnub peb hnub tej wb mam rov qab tuaj ntov no. Ces ob tug kuj txawm tau rov qab los mus tsev lawm. Tau kiag li ob peb hnub tom qab ces tus yawg Mooj Txam no nws thiaj li hais rau nws tus tub uas yog tus tub ntxawg nrog nws nyob hais tias, Me tub, koj ua kuv luag es wb mus pob nraum koj niam wb daim teb, wb mus ntov me ntsis ntoo nraud tso. Nyaj twb tsis tshuav ntau lawm thiab ces nyaj wb mus ntov li ib hnub tej xwb tag lawm, ib tsam tsaus ntuj ces wb yuav rov qab los tsev xwb no. Ces hnub ntawd nkawd ib txiv tub thiaj li tau ntim su thiab mus ntov cov ntoo loj puag nraum nkawd daim teb nraud lawm. Ces nkawd mus ntov ntov tag cov ntoo kuj tsis tau lig heev thiab, nyuam qhuav tav su dua xwb ces nkawd ib txiv tub thiaj li tau nqa leeg rab phom Hmoob mus yos hav zoov ib nyuag pliag zoj lig tsawv ces nkawd kuj tau maub rov qab los rau puag pem zos no, kuj tsis muaj teeb meem dab tsi tshwm sim rau nkawd ib txiv tub ntawd thiab. Ces twb los mus txog rau lub caij uas hlawv teb thiab muab yeeb txawv tag rau hauv teb lawm. Mas thaum uas txawv yeeb tag rau hauv teb ces nkawd yeej mus pw tas li nram teb na. Tus yawg Mooj Txam no nkawd ib niam txiv ces yeej pw nram teb tsis los pem tsev li ntag. Yog hais tias thaum twg txhuv noj teb tag ces nkawd tsuas los es txhuv noj teb xwb, thiab nkawd kuj cog tau ib qho qos rau puag tim ntug teb thiab. Ces twb los mus txog ntua rau lub caij nyoog thaum uas cov yeeb twb zoo sau lawm, ces tus niam pog uas yog niam pog Mooj Txam no twb hais rau tus yawg Mooj Txam hais tias, cia wb mus pem zos es mus coj ob peb tug xeeb leej xeeb ntxwv tuaj nrog wb sau thiab es nws thiaj li tag sai no. Tab sis tus yawg Mooj Txam no hais tias, kav liam, wb ob leeg xwb es wb maj mam sau, tag hnub twg mam li mus tsev hnub ntawd xwb. Ces kuj tsis mus tos cov xeeb ntxwv pem tsev tuaj nrog nkawd sau thiab, ces nkawd tseem ob leeg hlais thiab ob leeg sau xwb na. Mas yeeb no mas lawv tsuas sau yav sawv ntxov thiab tsaus ntuj, thaum uas lub hnub tsis tau tuaj mus ziab ntawd xwb. Ces sau sau los mus tau kiag ob hnub xwb, hnub ntawd yuav tsaus ntuj, ces tus yawg Mooj Txam no nws txawm hais rau nws tus poj niam hais tias, pog laus, yuav tsaus ntuj lawm thiab, es koj tsis txhob sau yeeb lawm, koj mus pem tsev teb mus sau me ntsis taws los mus rauv es ua hmo tos kuv, kuv yuav kwv rab nyuag phom no es seej roob ntawd sab nraud mus yos seb puas muaj nyuag nas nyuag noog los es tua los rau wb thiaj tau noj. Ces thaum ntawd tus yawg Mooj Txam no nws thiaj li los mus rau pem tsev thiab nqa nws rab phom Hmoob khuam ib lub hnab suab pob ces txawm mus rau puag tom ntug teb thiab mus yos tua noog tua nas lawm. Ho tus niam pog Mooj Txam no los nws kuj tsis ua teb lawm thiab, nws kuj los mus txiav tau ib co taws. Thaum uas nws los mus txog rau ntawm qhov rooj los yog tias txog ntawm tsev teb ntawd ces hnyav hnyav tas zog li. Nws tseem tsis hais tias maj mam tso thiab ho, muab tso nrov poog no rau hauv av. Ces ua ciav tus niam pog Mooj Txam ntawd tso li ntawd tag nrho, nws nyuam qhuav nkag plho hauv tsev xwb, ua cas nws txawm sim hnov zoo li leej twg tso taws los yog tias tso ib yav cav hnyav hnyav puag tom ntug teb tuaj lawm thiab ntag. Nrov poog no rau tod tuaj, zoo ib yam nkaus li qhov nws tso taws poob rau hauv thiab. Ces nws thiaj txawm xav hais tias, Ua cas thaub laus yuav los tso dab tsi hnyav luaj rau puag tod? Tsis yog hais tias nws tua tau npua teb los yog tua tau kauv thiab pob? Tab sis ua cas nws twb ua ua hmo ntev ho tsis pom nws tus txiv los li. Ces twb tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag lawm na, tus yawg Mooj Txam nws mam li rov qab los txog ntawm tsev teb ces nws tus poj niam thiaj txawm hais tias, Thaub, ua cas koj yuav nyob tsis puag tom ntug teb ntev tag npaum li ntawd na? Ces tus yawg Mooj Txam thiaj txawm noog hais tias, Ua cas koj lam hais li koj mas? Kuv nyuam qhuav los kiag puag tim hav zoov los, ces los ntawm tsev no xwb hos. Ces tus pog Mooj Txam thiaj txawm hais tias, Es pas tas koj nyuam qhuav mus dhau plaws lawm, kuv nyuam qhuav txiav taws coj los tso kiag ntawm koj xwb, es koj twb tso ib yav khoom zoo li hnyav hnyav puag tom ntug teb tom tuaj ne, twb tso poob nrov poog xwb thiab ne. Ces ua rau tus yawg Mooj Txam no nws yeej tsis nkag siab li, thiab yeej ua rau nws xoom xais tsawv lawm hais tias ntshe tsam yog muaj cov dab phim nyuj vais no es lawv los ua xwb no. Ces tus yawg Mooj Txam no nws kuj tsis tham ntau thiab, nws kuj txawm cia li hais tias, Nws tsis yog kuv, ntshe tej nyuag tog khaub tej poob es koj hnov li ntawd xwb no. Ces tus yawg Mooj Txam nkawd txawm los mus zaum hauv tsev na. Ces tus pog Mooj Txam no mas nws yeej los mus txhem zaub tas zog li os. Ces nws kuj txawm noog noog hais tias, Ua li es koj mus tua plab dab tsi? Tus yawg Mooj Txam no nws thiaj txawm teb hais tias, Ua yog tej nyuag nas noog mas coob coob tab sis phom tua tsis raug li, twb tua tsis laib dab tsi li os. Ua ciav lub sij hawm thaum zoo li ntawd, nkawd tsis nco qab saib lub laj kauj mov, txawm cia li kub hnyiab tsw kub hnyiab ntxiag. Ces ua ciav hnov ib nthwv cua loj loj tuaj mus ntsawj nkawd lub tsev, tib teb ua nws nrov voog nthwv cua ntawd dhau plaws, ces nkawd mam li hnov nkawd laj kauj mov tsw kub hnyiab. Ces thaum ntawd tus yawg Mooj Txam thiaj txawm noog hais tias, Ua cas tsw dab tsi kub hnyiab luaj li? Ces niam pog Mooj Txam thiaj txawm hais tias, Ua, tej zaum mov ko kub hnyiab xwb os, pab tig mov koj rau seb. Ces tus yawg Mooj Txam thiaj li tig kiag laj kauj mov thiab xav zoj tias, Ua cas zoo hmo no txawv luaj thiab zoo li lam muaj tej nthwv cua txias txias li no. Mas thaum ntawd twb ua rau tus yawg Mooj Txam no nws poob siab tsawv tsawv lawm hais tias hmo no mas xyov nkawd yuav zoo li cas li no. Ces ua ciav kuj txawm cia li tuaj tib nthwv cua dhau plaws li ntawd, ces txawm ntsiag to ib nyuag pliag zoj. Thaum uas nkawd twb muab cov zaub tsaug tag coj los mus hau, ces laj kauj zaub tab tom npau npau du nram hauv qhov cub no, ua ciav hnov zoo li yog npua teb kws kws puag tim nkawd daim teb qos tuaj, thiab zoo li hnov tshom qos tid mas tawg phij phooj xwb los. Ces tus niam pog Mooj Txam thiaj txawm hais tias, Thaub, tsis yog npua teb los tshom qos tid los ua cas, koj sim mus saib seb. Ces thaum ntawd mas tus yawg Mooj Txam no nws yeej xoom xais tsawv lawm na, hais tias ntshe tus tid yeej tsis yog npua teb ib zaug li, yuav tsum yog tus dab phim nyuj vais ntawd los ua xwb xwb li no. Tiam sis nws kuj tsis zoo yuav hais thiab, ces nws thiaj li lam ua txuj teb nws tus poj niam hais tias, Ua li ntawd mas cia kuv mam mus saib seb ua cas npua teb lam los tshom qos tib hmo zoo li no los. Ces nws thiaj li nthov nkaus rab phom Hmoob thiab taws kiag ib teg tsaus mus txog ntua rau tim daim teb qos mas dub lug, yeej tsis pom ib qho qhov twg uas yog yuav zoo li npua teb los tshom li, thiab lub suab npua teb tshom tshom qos ntawd txawm cia li ntshiab to lawm. Ces nws los txog ces txawm los yws yws rau hauv tsev ntag lauj hais tias, Ob, yog tej nyuag ntawd ces npua los mus noj es yus nyuam qhuav mus kiag xwb tsam sim khiav lawm thiab, twb tsis niam tau tua li no. Ces kuj txawm cia li nyob twj ywm thaum uas nkawd nyuam qhuav noj hmo tag twb npaj nce chaw pw lawm, ces txawm hnov ib tug mos npua kws kws nram qab teb tuaj zoo li cov mos npua uas coj me nyuam mos es nws kws cuab me nyuam mos ntawd ntag. Kws kws ib pliag ntev zoj ces kuj txawm cia li ntsiag. Mas qhov ntawd tiag tiag lawm nws tsis yog npua teb, nws tsuas yog tus dab phim nyuj vais los ua rau nkawd xwb na. Ces hmo ntawd tus dab phim nyuj vais ntawd nws kuj los mus hem nkawd li ntawd xwb thiab, kuj tsis los mus thab nkawd li cas lawm. Ces nkawd kuj pw ib hmo tag kis kuj tsis muaj teeb meem dab tsi. Ces tag kis thaum uas ob niag twb ua ua teb los yog hais tias ob niag twb hlais yeeb txog ntua rau yav yuav luag tsaus ntuj, yog hais tias muaj moos li niam no mas ntshe tav thaj tsam li ntawd 2 moos tawm ze 3 moos ntawd ntag. Ces ua ciav ob tug txawm rau rau siab hlais yeeb thiab sau yeeb tawm zog, twb tsis nco qab ntsia nram tej pem tej li. Ua ciav ho txawm cia li hnov tib lub suab txiv neej hais lus txias txias ntawm nkawd pob tw tuaj hais tias, Ub tij laug, daim teb no yog neb tuaj ua los? Wb xav tias yog leej twg tuaj ua daim teb no no. Ces yawg Mooj Txam nkawd ib niam txiv mam li tig loo thiab tsa loo taub hau mus saib no ua ciav ho yog muaj ib tug kwv thiab ib tug niam ntxawm los yog tias ib tug txiv neej thiab poj niam tuaj txog ntua rau ntawd. Ces ua rau Mooj Txam nkawd mas ceeb ib plhaw thiab. Ces tus yawg Mooj Txam thiaj li txawm teb hais tias, Yog wb los mas kwv, ua li neb ho yuav tuaj mus dab tsi thiab? Chim no twb yuav tsaus ntuj lawm. Ces tus kwv tij ntawd thiaj li txawm teb rau yawg Mooj Txam hais tias, Ub, wb es niag tuaj mus yos nrhiav noj xwb os. Ua li tij laug, pas tas wb los txog nrad, pom ob txoj kab nas du du nrad, wb txawm cuab ziav rau nrad lawm, es wb tsis muaj chaw mus pw qhov twg. Yog li ntawd wb thov los nrog neb pw ib hmo ntawm no, tag kis yuav sawv ntxov tiag tiag, wb mam li mus suav wb ob rooj ziav nrad wb mam li mus, neb ho puas yuav kam? Ces yawg Mooj Txam nws thiaj li txawm teb rau nkawd hais tias, Tau kawg los mas, yog hais tias neb ho tsis xav li cas no los los nrog wb pw yeej tau kawg. Ces thaum ntawd tus yawg Mooj Txam txawm cia li tsis nco qab noog tus kwv ntawd lub npe, ces txawm hais rau nws hais tias, Kav tsij coj neb ob lub nra coj mus txo los pem tsev pem tso, es wb ua teb pliag zoj wb mam li los. Ces tus yawg Mooj Txam nkawd thiaj li txawm hlais yeeb ib pliag uas lig zoj ces nkawd thiaj li los mus los pem lub tsev teb. Thaum ntawd tus pog Mooj Txam nws ua hauj lwm fab fo nraum zoov rau hauv tsev tib si, ho tus yawg Mooj Txam no ces txawm los nrog nkawd zaum sib tham ntawd ntag. Tus yawg Mooj Txam thiaj li noog tus kwv ntawd hais tias, Ua li es neb nyob qhov twg, thiab koj lub npe hu li cas, thiab neb ho yog xeem Hmoob dab tsi? Ces ua rau tus kwv tij Hmoob ntawd xav xav tag nws txawm cia li teb no rau tus yawg Mooj Txam xwb ntag lauj. Ces thaum ntawd tus yawg Mooj Txam paub kiag lawm los hais tias ob tug no mas yeej tsis yog neeg li lawm. Ces tus yawg Mooj Txam nws thiaj li zaum txheem hav caug siab siab tas zog, thiab muab txhais tes coj los mus tso rau ntawm lub hav caug, saib ntawm qab qhov tsov mus no. Ua ciav tus txiv neej Hmoob tod yeej tsis yog ib tug txiv neej Hmoob li, yog tib tug tsiaj txawv li txawv, ho plaub mas npwg loo, ob tug kaus mas loj li loj thiab ntev li ntev xwb, ob tug kaus los yuaj dhau raws ntawd. Ces tus yawg Mooj Txam paub kiag hais tias ob tug no mas yeej yuav ua tsuas yog ob tug niam txiv phim nyuj vais nyob rau ntawm lub zoov no xwb xwb li. Ces thaum ntawd Tus yawg Mooj Txam txawm sawv tsees mus ntsob ntsob taws rau nraum zoov lawm ntag na thaum ntawd os. Ces ob niag los kuj tsis paub hais tias yawg Mooj Txam yuav ua dab tsi li thiab. Thaum uas tus yawg Mooj Txam ntsob ntsob tau ib lub cuab tag ntawd, ces txawm mus nqa taws tuaj zes ciaj. Thaum ntawd lawv ntiab ntiab taws ib nyuag pliag zoj, thaum uas cov taws ntawd twb kub ib nrab twb mus ua ncaig tag lawm, ces tus yawg Mooj Txam thiaj li mus hauv tsev mus nrhiav nrhiav no, kuj muaj ib tug ciaj uas yog cov ciaj thaum lawv ntaus riam ntaus txuas tej lawv muab tais coj mus tso rau hauv ntag. Nws txawm nqa tus ciaj ntawd tuaj tsij rau hauv lub qhov cub hauv. Ces tus yawg dab phim nyuj vais ntawd thiaj txawm nug hais tias, Tij laug, koj ua dab tsi li koj? Ces yawg Mooj Txam txawm teb tias, O, twb yog kuv ntaus hlau xwb os. Nws teb li ntawd tag xwb ces nyob nyob yeej tsis hais lus li ntag. Nyob nyob ces nws ntsia ntsia nws tus ciaj hauv tib pliag ces tus ciaj kub kub ho ciaj liab ploog lawm xwb ces nws thiaj thau loo los. Thaum ntawd ces tus yawg dab phim nyuj vais ntawd twb tsis nco qab ceev faj li, nws thiaj li muab los mus tais nkaus tus yawg dab phim nyuj vais ntawd nws qhov chaw tsis noob neej. Ces ua rau tus dab phim nyuj vais ntawd mas quaj laug las ntawd xwb ntag. Ces thoob txhib thaum ntawd tus poj niam Hmoob ntawd txawm cia li txia ntshis yog tib tug tsiaj mas txawv li txawv ho ya mas quaj tib lub suab mas tsis paub hais, txawv li txawv rau puag pem hauv roob lawm xwb. Mus quaj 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 pem ib pliag ces kuj ntsiag. Ho tus txiv uas yog tus dab phim nyuj vais ntawd ces yeej raug nws muab tua tuag qhov ntawd li lawm. Ces thaum uas tus yawg Mooj Txam no tua tau tus dab phim nyuj vais uas yog tus txiv ntawd lawm ces tsuas tshuav tib tug maum lawm xwb na. Ces tus maum ntawd, hmo ntawd mas nws yeej los quaj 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 nrhiav nrhiav ib hmo, tab sis nws tsis tau luag los ze li os, nws tsuas los deb deb puag pem tej xwb. Vim hais tias dab phim nyuj vais mas nws ntshai hlau siav heev li. Ces nws txawm los mus quaj quaj nyob puag pem tej quaj quaj ib hmos. Tag kis ces kuj txawm cia li ntsiag to, ho tsis pom li lawm. Ces thaum uas tus yawg Mooj Txam no nkawd ib niam txiv twb sau yeeb tag, twb rov qab los mus tsev los kuj tsis muaj teeb meem dab tsi tshwm sim rau nkawd lawm thiab. Ces txij ntua thaum ntawd los mus daim teb no lawv thiaj li tsis tuaj ua lawm na. Daim teb no lawv thiaj li muab tso tseg lawm, vim hais tias ua ib zaug li ntawd ces tsis tau luag li lawm. Mas tom qab no thaum uas cov neeg twb los mus nyob coob coob tas zog, ces lawv kuj tuaj mus luaj teb txog teb ntawd tag thiab, los kuj ntsiag to, yeej tsis hnov ua suab sab qhov twg li lawm. Es yog li ntawd, zaj dab neeg ntawm no ces kuv tsuas muab tham coj los cheem cia li no lawm xwb. Es cia peb mam li sib coj mloog rau zaj tshiab tom ntej no.